Zago da kişili kızıwla buzu hagawa. Fızı oldu. Zwłaszcza blisko Lubu. Ładność ja tak świecie. Sytuacja. Sytuacja nie fizycz. Sytuacja jest sytuacja draszku, mo baktım zaten wyrżaskura bezerskura szema. A po jachszemga Chodźmy z tego bardzo skoro restorany szereg zlafy zlaszkala. Ulam ashawra ten że spadł do zasobu zaharustwa, misal sytuacja. Aha, znaczy, dziadimi, szatydimi, wtedy zobacz bazarzo. A co sobie akşamda, co to domu zobacz, Restoran sošli do Fedoška, a bili su ga zošli, ne da zigo spadli do zašlo u Hargustava, a situacija je. Ja, situacija je, pretud sam zbog